Croeso I beis LandRover Ben Ainslie Racing, a dyma fydd fy cartre fi am o leia 19 mis nesaf. Dwi'n reiddiol o Ynys Môn, o'n i'n brifysgol yn Southampton, so dwi wedi dod draw I Portsmouth rwan. Mae yna chydig bach o buzz yn y lle hefyd, cael y tîm di beisio yma hefyd. Tro gyntaf I cyfarfod Ben oedd pan o'n I, dwi'n meddwl 10 oed, yn gwylio fewn cystadleuaeth efo fy mrawd fe'n Mirror. Ac oedd o yna ar ôl ennill medal aur yn Sydney. A oedd o arwyddo fy boensiaid. So, rhaid I trio ffeindio yna rhywbryd ac dod o draw yma I dangos o. Ond mae chydig bach yn kind of surreal mewn ffordd bod yn gweithio yma chwilio ar yr un cwch arno fo. Da ni'n cystadlu amdano yr America's Cup sydd yn cymryd lle yn 2017. Fi ydy'r fegach yn y tîm ar y funud. Mae yna 9 o'n ni, dim ond 6 lles ar y cwch. Yn amlwg mae Ben yn gyrru. Mae o'n mwy na debygol bod Paul yn mynd I fod yn gwneud y wing. Mae Giles Scott, sef un o'r hwylwyr gorau Prydain yn y ffin, fod i'r tactician ar gyfer y tîm. So dim ond 3 lles ar ôl, a mae yna 6 o'n ni yn cysadlu amdano nhw. Gwestiwn I fan hyn wedi lle da ni'n paratoi y cychod ar gyfer mynd allan o'r dŵr. Da ni methu dangos pob dim, mae'r reit gyfrinachol. Ond tu ôl fi mae gen ni un o'r cychod ymarfer ni, sef y Nacrwyr 20. Cwch bach, da ni'n mynd allan I wneud ymarfer rasio yma yn Portsmouth. So ar y funud dwi'n edrych ymlaen mynd allan o dŵr. Da ni'n disgwyl ar y funud I cael T2 gyda'r cwch ymarfer nesaf ni'n barod. A mae'r 45F, sef y cwch da ni'n dilyn y World Series yn y container ar I ffordd I Bermuda. So mae'r gwynt yn dda heddiw, so dwi'n edrych ymlaen mynd allan o'r dŵr. Mae rhai fwy pobl yn mynd i'r Olympics a wedyn mynd i'r America's Cup, ond dwi'n neud y pethau ffordd all rownd. Dwi'n meddwl mynd i'r America's Cup gyntaf, a wedyn ni weld os dwi'n gallu mynd i'r Olympics wedyn.